Yn y fideo hwn, rydyn ni'n mynd i ddangos i chi sut i sgipio. Beth i edrych amdano a sut i'w gwneud hi'n haws neu'n anoddach. I sgipio, defnyddiwch y fraich i'r goes gyferbyn. Ei siglo yn ôl ac ymlaen. Cychwyn ar un troed. Codi'r droed arall i fyny a neidio gyda'r llall. Efallai y byddwch chi'n gweld plentyn. Peidio â defnyddio eu breichiau na'r un fraich ar goes. Annogwch nhw i ddefnyddio eu braich gyferbyn a choes gyferbyn ar gyfer uchder a chydbwysedd wrth lanio. Mwyn gwneud hi'n haws, yn y fan a'r lle, codwch un goes ar y tro gan ganolbwyntio ar ddefnyddio braich a choes gyferbyn. Mwyn ei gwneud hi'n anoddach, sgipiwch yn uwch. Mwy o bellter a chyfeiriad newidiol. A allwch chi feddwl am ffyrdd eraill i'w gwneud hi'n haws neu'n anoddach? Beth am ymweld â'n Facebook, Twitter a'n gwefan i gael mwy o syniadau?